Хӗлле чылай ҫыннӑн чун киленӗҫӗ пур. Пӗрисем пӑр шӑнсан пулӑ тытма каяҫҫӗ, теприсем юр ҫусан уҫӑ сывлӑшпа сывлама сунара ҫул тытаҫҫӗ. Ҫапах кашни япалан йӗрки пур. Ҫут ҫанталӑкпа туслисем ҫав вӑхӑтрах сӑтӑр тума та пултараҫҫӗ. Ҫакна тытса чарас тесе ятарлӑ ӗҫченсем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Вӑрмана пӑшал ҫакса килекенсем чӗр чунсене тытнисӗр пуҫне вӗсене капкӑнсемпе асаплантарса вӗлерекенсем те пур. Ҫакнашкал усал сунарҫӑсене тупса палӑртас тӗллевпе кӑҫал раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 2100 рейд ирттернӗ. Ҫут ҫанталӑка упракансем кашни кун вӑрмансене сыхлаҫҫӗ. 11 уйӑхра 86 хут сунарҫӑсем йӗркене пӑхӑнманнине ҫирӗплетнӗ. Чи анлӑ сарӑлни Сунара кайма ирӗк паракан документ ҫукки. Сӑмах май, ӑна патшалӑх пулӑшӑвӗсем портал урлӑ йӗркелеме пулать. Ҫавӑн пекех пӑшала кирлӗ пек йӑтса ҫӳременни, чӗр чуна илӗртекен капкӑнсемпе усӑ курни тӗл пулать. Инспекторсем вӑрманта пурӑнакансен 78 виллине палӑртнӑ. Нумайрах чухне пӑшисем, вӗсем хӗрӗхӗн. Вӗсенчен вӑтӑрӑшӗ ҫул ҫинчи аварисенче вилнӗ. Палӑртса хӑвармалла, хальхи вӑхӑтра хир сыснисемпе качакисене, тилӗсене, мулкачсене, кашкӑрсене тытма ирӗк пур.